Again and again. 11 to 11. Dance, level. Johnny. Hey, you batty boy. You know man a these all on this Alfredo komandi machedwa King Kong nango bado basi kuti ine ndisa nyimbo pano pandina bwela ndeno sise wela jimbo kadino wauze agwamba kapendi mpuli sauyu ndizoba nintu wisauyo lo filo liba mango nyumu isauyu samandiziwa kapendinsi wisauyu usindilemekeza nditokhala lako kholo apapa sungaduse ndakupela sokolo ndiziti sana kuzinza koja lelo tundabwela ndipo ndikuja nje levo yanga ndi ina ndipo tiwabwela ndikupanga mangina panga pano ndatufa kuningina ine ndidolo ine ndiwina te ine sindi opaka enemy kamuntu kote ndokonila kuchitendene kobala liko toka sobusa ngati ntenene ndimafuna ndikawone sechimbelene iwe no mesi nendilibe chisoni ndine okwiya semipatwa miboni sungakwanise kunditila fayaboni ndikulumbila mulungu kumomba mboni uyiyusamula kande basi ndi malilo style yake ndiyogona kadi nompatse pilo unaliwanda katulo kuyimba yambalitilo panga lelo ndiye ndilako matelo ndikuja panga ukanene style yako kubelayo ndiya jeno kanene ukufeka mwakichikale eya kambenene ndiye nyimbo yanga panga ukabene iwe ndikapenda yangati aposi mwana vetelanga tikankosi nanikuno munango bwela mwangosi nimpake ndakudula ni maposi samandikhalile puma ndilingati hampu levo yaine ndi ashababu sindikukuona ngakhale aya sababu phanga ndikumenya iwe ndiwe papuni watepa nazo ngati chipsi chongolawa zambili yaine lokawa fusa china hawa ndikoza kukuposa mpaka nakapewe kutawa lelo sunga nije munalika ndakhala mawa black skin ndiwe black mamba ndakufa somugeto mango panga ugamba lelo ndikonetsa uso wachokamba ndikung'amba uso kazigamba The real King Cobra representing Big Don. Me got more skills like Michael Jackson. Me no afraid of all your crew. All liquor to the man. You can call me dancer devil or gangster dumban. When me step on the press that a bad man thing. Level young and the chismo air man sting. Iwe wabwela kuno kondiwe mwana maskin. Ndakuona umatoleza panja mabin. Ungo yemba zabo na mazandu wa misala. Ndiwe bombo kla ndiwe kama zala. Songa ndi gwese ndine nkango wanjala. Za kuvuta fukwa chako mandi puta dala. Info. Zimene ukuyimba sesi kundiwaza koma maliliki oyipa ine ndikuwaza ndilingati nkhwangwa ineyo ndikuwaza chimutu chako chungonika songati tugaza ndiwe zoba ndakujambula suta kuyimba apa ungo yankhula olokuti kumavote kulibe chako bombo klati nesi size yako ine ndi mapase ndilibe kale undifa kuwawa ngati tsabola wachale mbili yanga inayipa kale kuti tundimapha nkona pano ndili khale kundikwesa iwe nzosateka ndine chivampire se undertaker inakakhala filimu bwezine ndili bombo klati zimene ukukamba kuyesa ngati anthu aziseka liliki imene itupanga fasi izitweka ine ndi makonda mabebi kuposa iweyo ndeno sunga ndije koma ndikudya iweyo akazi ndichane malo mongo funa mane sinabwelele chibwana ndatipanga ndikuuze ndabwelela mane iweyo sizikukuze bombo klati ungo yankhula zopusa panga iwe ndimakonda jino sati nyasa ndichifukwa pa maiko umafuno zindi nyasa nanga wachokela njitu ndabwela kunoko ndikufuna ndikuonese kuti ineyo ndi mata siningajedwa liwe kuno ngati nechidempete sungazifilo bosi kwaine pango libe mandede liliki yanga ndiyazi mapundili ngati mavete ndakuphani mabazi wankela kulichete tsitsi lako ndilali panga silingateke kupota iweyo chomwa maziwa ndikulumu kumato 11 informa bombo klatispan Balman team informa ulipata mina rank comedy like Mr. Bean informa